Bonjour à toutes et à tous. Mon nom est Jérôme Lulling et j'aimerais tout d'abord vous remercier d'apprendre le luxembourgeois avec mes fichiers audio. Les différents textes luxembourgeois avec leurs traductions françaises, portugaises, anglaises ou russes sont disponibles dans mon livre Lux DVD, dans lequel se trouve également un DVD avec sous-titres en luxembourgeois à visionner sur l'écran d'une télévision ou d'un ordinateur. Vous trouverez plus d'informations sur mon site internet luxdvd.lu donc L U X D V D point lu. Je vous souhaite encore une belle journée et j'espère à bientôt. Moie léif alleguerten! Mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech wëll iech hei villmools Merci soen, datt dir mat mengen Audiodateie Lëtzebuergesch léiert. Déi verschidde lëtzebuergesch Texter mat hiren Iwwersetzungen op Franséisch, Portugisesch, Englesch oder Russesch fannt dir a mengem Buch LuxDVD. Am Buch ass och eng DVD mat Ënnertitelen op Lëtzebuergesch fir op der Televisioun oder um Computer ze kucken. Méi Informatioune kritt dir op menger Internetsäit luxdvd.lu. Ech widderhuelen, luxdvd.lu. Ech wënschen iech nach e schéinen Dag a bis hoffentlech eng aner Kéier.